Hello, hello mga katalyasa. Tamay kayo manan. Katinak manan ipakita iti kagagalad iti biyag mi dito'y probinsya. Kat may kayo man kabayatan na dagdag iti Ilocano music. Kat kastoy iti biyag mi dito'y probinsya ti Aurora. Ato ti libre nga makan may kayong gagayam. Kat buyan yun. No kasano iti kasayaatan na iti adaan. Parabor iti panagbiag ti probinsya. Thank you for tuning in. God bless. Angaw laing kinamrugyan na bagay kang kano isuti kunada tinarapak ko hindi ngagpay sukuma tapud nung amin nga agayat aken kwada ay kaya kumanidi no isurun-surun ka pagat lapayag iti sempuno kwa no padlo di pa piniti pasikig isuna pornoyen na metnukwan kay singin na kalid ketita indakam danggayan itangaan daw anisang sangayan kasangalen ni daytoy naindaklan asing galut ti puso ni ngayon kay nagang angawan.
dakkel kanut pagkaingasan niya dwan. Nagganas maninipinak marikna, tagpay sungamin nga agaya takken kuana. Ket nita indakam danggayan, ita nga aldaw anisang sangayan. Tatangamen mi daytoy naindaklan, asing galut ti puso mi ngayon kay nagang awan. Tatangamen mi daytoy naindaklan, asing galut ti puso mi ngayon kay nagang awan. Titawen ang naglabas, kanito ang apnuan ragsa, kasman awan dawen, ama magsina kadata. Ay di may sanga aldaw, ingkanay dali iti sakit, di na ba nam ni patay, at mula nga dumadayo. Yaman yan nga ulpit ni gasa, tapilit nga iniyadayo na ka, aniya pa'y serbiti biya, nuwawan kan dito'y den na, numan mata taladawa, kasla idi kalman, nga dagat sibay ko, napnuan lagip ken karayo. Yaman yan nga ulpit ni gasa, tapilit nga inayadayo na ka, aniya pa'y serbiti biya, nuwawan kan dito'y den na. Itantaawan ka din na, kailiw ko't barat arakop mo, sa dinumang tiayan mo, di ako pas pateg kuken ka. Yaman yan nga ulpit ni gasa, tapilit nga iniyadayo na ka,
balasang ti amyanan, nanumuken mapagtalkan, di na ikinginat kapututan, daytat balasang nga pagsidawan, naatakman nga agayat, dapat na palalo kinarigat, yung malukoy banday ta asumbat ay
tayo para pakan itidingwen para padigos itiubding para ipasto itibaka para sarem para laba para plancha ang lampaso inaldaw ko na opisyo awan met di mabalin ko taisuti gasat ko tangamin gagayam ko awan pulos di adal ko naging galain iti grade 1 iti sirop ti imburnal ketitan nagasawa awan met di pagtrabaho ni bakit ko at sapsapon ialamin kong kampagyang mabagbatilat ayan ko iti balay para asikaso para awawin iti ubing sa napulo ako ko Mr. Par, tinagan ko para inaw para luto para ugas di kaldero para balsik iti tayo para pakan iti tingwen para padigos iti ubing para ipasto iti baka para sarem para laba para plansya ang lampaso inaldaw ko nga opisyo awan met di mabalin ko taisuti gasat ko tangamin gagayam ko awan pulos di adal ko naging galain iti grade 1 iti sirop di imburnal Mr. Partinagan ko ay anyan agasat ko Mr. Partinagan ko ay anyan agasat ko ay nagasat kan manong ko na tamaam tinagpili itinasimpek na anos nga asawa ano malibliday ka dagos na maliliwa ka kadagiti ag sa saruno nga isem na malinglingay maliliwa ka ano si katay mabisin ket igaw anak rin kamet agdigos ket is-isuan na ka no damet papanam sa ludsuden na no damet lanagyan akwartayan tabulsa sangsangit at tigas ako na alas anapalalo panibakit ko narigat nga isoro kano mabigatanen umay agpulisen agmalmalen di met kumanawen ay manong kakasipiman rin kaanawaen kumarkaro kaarig ng manong tay agbayad atoro nudyak makapagtepel mabekel ko isuro na kag-abo tirumbeng aramid ko at dapay nakarkaro karubag kahawayano tanibakit na di na mapagluto kano mabigatanen mapan makimadyungen agmalmalem di met sumangpeten ay manong kakasipiman dagidi agagdaga at awit da ken dagidi nangina nga lahasta maininot dan ama isalda pagalayan na manong ketawan pulos magda isang samayan ng Ilocano. So,
Tapi ang yan na nagyaman ako na. At dapay nakakaro, karubak kahawayano, tani bakit na di na mapagluto? Ano mabigatanen, mapan makimadyungen, agmalmalem di met sumangpeten. Ay manong kakaasipi man, dagidi agagdaga, atawid da, ken dagidi nangina, nga alahas da, main inutdan, ama isalda, pagangayan namanong ket pulos awan madda. Pagangayan namanong ket pulos awan madda.